Iya, boleh. Oke, Sappo, kita masuk wilayah poros jalan ini, Puskesmas Pattiro Sompo. Jalannya masih. Kita singgah dulu merokok-merokok ini, Sappo. Mau lihat ini pemandangan, Sappo. Jadi ini jalanan ini agak sunyi, Sappo. Nah, ini sebelah. Oh, mattole kali, Sappo, mattole. Masih jauh perjalanan ini, Sappo. Oke. Tinggal.